Tabiriba Kwai pumnamakpu ekai khumnaba utchabaga loinana Dinesh Moirang Story Time gi maikaidagi ahanba maktada nolukna khurumjari channel asibu nungsibiduna support tawbiu chanbiduna like share subscribe tawbibaga loinana bell button icon adusu on tawbiram masina channel asigi anobo warising thagalakpa matamda adom-adomgi phone da notification laknabagidamaktani ngasisu mayamgidamakta anoba wari ama puduna lakchari haujik taminarasi Hanurei Mapal Haksang pabalanni haibasi nongmagi laisol oiriba chahi humfugi ahalni mahak ahanbadadi masibu chumnatagi machinda chimpha puraba wahi paring amagumna laurambani haujik anganba ayukta angang nubigi marakta walking chenba yauri matam amada mahak masabu mirai zakhi mayai kaba nisagi nungaibada taurui masadu yamna sokchinki chipet toina naba haurki haujik ahing tumba yadaba amasung saba tumdabagi lainaga kanna mayoknari doctor gi hidak chabada masadu namthire paisa su yamna tingle mahak nungaifam khangde Mana chairi masa singbu yahu thengi haina ngangli yahu thengbana mangalliba hakchang amasung matamgi maramda aduga haksang phabadagi hena kanaba leite haina sanglaba wa kaya masa sing adunadi wa oina lobidi makhoina hairi madu leiriki wafamni ekhoina loina khangle arembada chagat nganglanu nasa wahanganu hanuba Onthok pani mana khalli lairiki wana lairiki adum oikraba adubu masi angakpa wafamdi natte mahak ningsingli mapana mangonda haksang phana lainaba haikibadu yahu thengi haina chaikibadu maduda masu wa oina lawkhide ngasi masa singna magi mawa lawdaba asigumna Khaluraga haujikta ningamlaktaba haibasimak upai leitaba awabani masa singdadi awaba si leheningdi aduna masa singna mawa lawidrabasu mahak adum ngangli sairi mana khalli ngangba chaibanabu leptrabadi noma gyan tarakpa soidri mapasu mabu adum chaiki mawa laubi khide haidunasu ngangba tokhide adubu mapana hinglingaidadi mahak gyan takhide mapadu magidamak thawai wakhibani thawai wana sikhibani masu houjik masa singi khanbada thawai wari aduga thawai wana adum sigadauri bara hainasu chingnari amaromda thawai gi oina wana sikhrabasu magi mapa haksangi oinadi nungaina siki kuina phamsena khide ikan kanna leirami sangnasu punsiki aduga madi haujik mapagumna hanure mahak khangi mapagi sahi yauna punsiraroi aduga mapagumna haksangi oinasu nungaina siroi dauri khallubada nungai phamleite mahak sibadi soidrabani adubu nungaina siningli Thawaira haksangla amatangdi pamli Walking sen badu ahan badadi mahak yamna warami sadau thonglami asengba ayukki inglaba nungsitna yeibada loksu thonglami lok thungbasi mangonda achauba awaba amani aduga haksang phaliba asengba ayukki inglaba nungsitna lok thunganduna walliba sifsu mangondadi achauba phagi amani phagi asi mahak yai matam natana hotnarakpa mioi singda asigumba ona tainabasi masana thokpa tabani haujikti lok thungkhidre madu magi akhang kanba amasung hotnaba kanbanani sadaudi thongli sangna chenba ngamdri adubu mahak chingnadi masisu hotnabada lei mana khalli numidang wai ama Pitribida maming leiraba masa phabasingi tongan ba mawongda namba
फोटोगी लाई कया लेरक्तुना मचासिंगदा येंगहलमी माना थाजरमी लाइसिंग अदु उबदा मचासिंगदु सोइदना ngakani angakpada nattana makhoi masa phana leiba pamlakkani adubu machasingdu ngaklamde makhoina hairami masidi Mr. Universe nina masidi kanano Tarzan bu maline masibudi film gi hero ni nate mana saurangnana hairaklami nakhoina uribadu lal masi tawsinnaba film gi hero nate cheda yekpa bhapna saba Tarzan jusu nate amatta nate masi mini asengba oithokpa yaba taibang migi saktamni nakhoibu makhoigumna oiba yai hayu nakhoi oiningdra makhoigumna haksang phaba pamdra masa singdu mangoda ingakna yenglami makhoide yamna ngakna thoklammi mana hairami karigi aduk ngangna aionda yenglibano adugumba angakpadu ai pamdi madudi pangdaba migi matawni lai asida yengu masida ngau aduga angakpa adu nakhoi oinaba hotno akhoi pabungsi ngawredana masasing aduna haireklami masibu hek oiba yabadawna kayada laina hairibano hairibani mahak saurami mioibana hotnabada ngamdaba leite mioiba haibasi pokpa siba anigi phiba nungda leiba icham chamba mahusagi murti amani lepa leitana matamna phibal amadagi phibal amada hekta thauri thangduna chinglibani adubu hinglengi matamgi manungdadi mioibana wakhal khanbadagi amadi thabak tawbadagi icham chamba mahusagi murti amadi oidre nakhoisu hinglingai sida mahusagi nattaba naranai oiba thabak khara taw nasa phana layu nasabu nasagi oijau icham chamba mahusagi murti ohenganu matamgi makha ponganu hotnabagi makha polu hotnabagi murti ni mioiba yengu lai asi hotnabagi murti ni makhoigi masa sinba thungna hotnabagi mami tari masa sing adu haugatlaga adum chatkhre mahak ningba kairami saunninglami adubu kari upaidi leiri manakta lai sing adu ichai chai na tari masa phabasingdu nomi masal puthoktuna leiri mana khalli arembada leiruri karimata kanadre magi nupinadi hanana arembada paisa tingalli haina yaningdaba phongdokhrabani Lakshmi gi natraga Mahadevi gi ayekpa lai oirabadi yaningbagi ingichu tawrami mana laising aduda hairami nakhoi al oiraba ai kada thelagani mathangi numita mahak makutta lairik ama pairaduna yamna nungaina mayumda halaklami magi nupibu kouduna hairaklami ai makhoigi haksang sajel tawfamduda ming chalame hayengdagi ai yo chanaba hauragani magi nupidu ngaklami karino hanuba ngaurabara mana mangak hairaduna hairaklami haksang sajel tawbada hanuba haiba laite yengu aigi phibamsi chahina ohenba natte aduk hakna ai ahal oidri aigi pabungdu nang khangidana sahi humpuda kayam kankhi haiba aisu haujik pabungumna kallagadabani ahing tumba yaragani sabada tumdaba leiraro adubu chinjaki darkar yamna lei kari kari chagadagi haibadu leiriksida loina yaure madu ai nangonda haigani nangna cheksinna tauba tabani magi nupidu kaya yaningdi masa singnadi thingli natai chaba thabak natte hairi noksu nokli makhoi madi
nokti masi mangonda phagi natti mioi badi hotnabada lei haibasi macha singda thabak oina utpa tai mana khali ngangba chaibana oiraroi pautakna kanararoi ma masamak thabak adu tauba tai ahanba numittu mahak kaya kanna sanaba yawhalamde tapna tapna khajik khajik haugalakadabani haina instructor aduna pautak pi mathangi numit kharani adusu pagkan kanna sanhalamde chap hek chabadi man hek ngamjariba makhai sanhanduna masal sing adu thuna kailhaubaduni adubu instructor aduna al oiraba nupa asida khara chingnaram bayai makhoina khalambasu yai matam khara leiraga talaktuna mathanta tokchakigani asigumba ahal kaya makhoina tattana thengnarabani numitu magi nupina urami mana rikshodagi kumtharaklaga khurkhudak kundana leikhibadu magi nupina matawduda nungsa thirami nungsa thina chensilaklammi aigi masal singsi kaira male mana karisu itau tawdabugum hairei ngasidi ai phajana sanarakle tokta tokpiro thawai wana magi nupina hairakpani chatpa hek ngamdaba makhai sanabadubu karino kadai khuttu pirao magi nupina sauraduna tapna tapna changlei masi haune mana haipetang noklaga hairei karisu pakhatkanu akhoina hairakhrabani riksadagi kumthabadu nungairoi ko ahal haujikti sondam nadamba masal pumba kairabanina hayengdagi anauba masal kaya tapna tapna sagatpa hauragani kayada nungairaba chaba thakpa sekshinba tabani chahi matang sida asigumba hainingbasi pak hek lakpa natte adudagi noklaga makha tarai ai nungaina siningkhibani adubu nungaina hinglakle mahak noglai khonjel thokna noglai adubu mathangi numittu mahak satpa ngamlamde masa sinba thungna chiklammi narammi laihoksu horami saki thakkiba kaya adusu tumba ngamdabadagi awaba oirami masi magi maralni instructor aduna haibadu yadaba makhai kanna sanakhibani leiriba phibam asidadi mahak amuk hanna chattuna yauruba ngamgani thajadre phagalakani haibagi asa udre mana khalammi chahi matang asida asumna hainingba haibasi khudong thiningai aduga asumna maithibasina hena ikai ningai awabani aibu tasengna maithiba tarabra magi phibam adu asum asum sokchillami hagut kangkhat ngamdre phamung data leire tasengna mahak phamsen naraba anaba haibadu oi nupi angang pumnamak magi sebada lupli machi machi khuidingda tuphak tuphai challi wanari masa singdu kausillaga mana hairaklammi chacha aigi matam leitre doctor gi hida chararoi matam na aibu inthure masi yamna ningba kainingai ni yamna kainingai ni asumna matamna karemna basi ai khangba ngamde sibagidama ai ikaidi nungaitaba taude sibadi hauna sani adubu mahausa oiduna leisaraba pokpadagi hauna matam mana ngakta thauri thangduna leptunasu chingnariba soidaba siba haiba fibaldu yaugadaba masi maktada pendaduna ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ
ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯈꯣꯡꯗꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯇꯣꯞ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯕꯤꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯆꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯦꯠꯁꯟꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯐꯪꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯏꯟꯊꯨꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯏꯆꯥ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯍꯟꯒꯅꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯩꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ इचम चंबा महौसागी मूर्ति अमदी ओहंद्रे खल अइना खल्लिबसिबु चुम्मे पाबुंग मचासिंग अदुना कुमलई मखोइगी खोंजेलदु निकलम माना खजिक नोकलगा तपना हाइरि नखोइ ग्यान तारे हाइना अइना खल अइ यामना नुंगाइ नखोइ ग्यान ताहनगे हाइदुना अइ सिनिंखिबदी नत मिहोइबगी नुआइबदी हिंगबदा लई सिबदा लईते अइ हिंगनिंगबनी करिनो खरा तौनिंगबनी अदुबो थौना लईत्रे अदुबो नुआइ अइ नुआइना सिदोरी ममितु तपना उशिनखी ख्वाई पुमनाmakpu अमुक्का हन्ना दिनेश मोइरांग स्टोरी टाइम की माइकईदगी वरी असिबो हौबदगी लोइबा फावबा ताबीबगीदमक इकाई खुमनबा उत्चरी चलिबा थासिगी langbangi kunga mangani panba इराई नुमित सेप्टेम्बर थागी तांग kunga taret याइफारबा korou नुमित अदुगी नुंथिल पुंग अहुम ताबा मतमदा अनौबा वरी अममुक पुदुना लाक्चगे ngasi ओइनदी mayamdagi kainanabagi yathang nijari pinabirasi